Good morning, haini hai joto lamsogo. Hwnkhe tini kisa bachamani lerwi thangkha. Hwnkhe tabuk se ang mui songnai, ta mui saijaman thepung ganthia andru songnai. Hwnkhe tabuk ang norokno phunukgano ani thepung chikon tete chai phano. Hwnkhe kwtal wngwi video nai tongkha khe channel no subscribe khlai di tei bell icon bo sinwi ridi. Tabuk ang norokno phunukgano ani mane thepung bwswk kotor chikon. Hwnkhe guys, tabuk hwnkhe ang eko thepung khuknai, khukma pore hwnkhe songsinai ang. Hwnkhe guys, tabuk hwnkhe ang thepung khuknai, khukma pore malainai norok bai. Puila ni simi paithak jora video no nai tongdi. Hwnkhe tei kwtal wngwi video nai tongkha khe channel no subscribe khlai ridi. Hwnkhe finally ko nainaidi khukbaikha, omono khugwi akwi tabuk hwnkhe ang sunai, suwi jotono ready khlaibai norok bai malaisinai guys. Ang to aswk songna rwngya, songna rwngya phano try khlai tongo, try. Tamni hwnkhe ulo bo ma songnai bwle he, diba na, chwng to taisi bwrwi borok hwnkhe buini nukhungni hamjwk wngnai salsa, hwnkhe tabuk simino try khlai tongo ta. Songna to, mane songna to rwngya aswk, rwngya phano je manmani omo hai kheno songo. Mane tini bo songo, khwna bo songo, tei kisa rwngnai bwle he, diba guys, amoni bagwi ta. Hwnkhe norok bo amo hai rok khlai comments khlai sadi ta ano bo. Hwnkhe finally ko nainaidi ready khlai paikha, tabuk hwnkhe ang oro twi rwi rwnai twi. Eko twi ri rikha, haiphano tei kisa ri rinai, andru bwle hwnkhe haini bagwi bari kisa kwbang nango. Mwnwi ako se mane khe awan rwna bwle haini bagwi. Tabuk eko boksa ri rikha, boksa pore hwnkhe ang kholob rinai kholob. Nai nai gina ko ani mui bahai wngkha, ma kunu phano tini ko. Kus kutuk ya khu. Hwnkhe guys, tabuk hwnkhe ani mui kutukha, kutukgwi ang omono kolwi tongo, nainaidi eko. Hwnkhe guys, nainaidi eko awang, awan dahan, awan dahan. Awang chomani wngkha da hwnai, tabuk hwnkhe hulsinai omo. Hwnkhe guys, tabuk hwnkhe eko awang hulwi tongo, kepek rimeng tongo, tangwi saijama yak yasabwi hulma bagwi. Hwnkhe eko nainaidi finally hulakwi paibaikha, brush tokon kepekjak. Wow, mankhe thaska phano kutugwi tongkha. Nainaidi ela mung mungkha, mungkha hwnkhe se rwnai. Sinai naigina sinai sinai. Khe kepekha. O mungkha. Tabuk hwnkhe awan de sinai oro. Tabuk goroni bwtwi swkang harinai. Tamni bwthang bwthang bo huriya hwnkhe mane khe swkang galiya hwnkhe ta. Ang sana rwngya kok aswk. Tam tam rok sai. Hwnkhe guys, bwtwi rwma pore hwnkhe ang oro o galogwi tongo. Eko oro risum bo rwjak pura motomwi tongkha hwnkhe tabuk ang oro o ri rikha eko nainaidi awang. Hwnkhe tabuk ang oro o kolnai. Kolma pore hwnkhe bwtwi se bangwi thangkha bwle bwtwi. Hwnkhe obo bwtwi phwranai teisa mane khe bwtwi ranma pore hwnkhe kari risinai. Mai chagana kho mai tabuk khe mai khwi tongo. Ani mui manung suka. Eko nainaidi o mai wng thangkha. Thasingo hwnkhe sol sol ya diba takha pura thak thak wngwi thangkha hai pera. Ta khai mai bo khurjak bwla hwnkhe mairango risinai. Tabuk khe mairok rok chabaikha hwnkhe ba kisa notes khlaigina, note khaijaknai tong bwla hwnkhe note khaibai akwi tam khlaijakna saimaya mwtwi thangkha hwnkhe mane mwtwi rok haikhe hwnkhe thungnai current thang rwjak kha. Oro current tamsa jani disturb khlai saimaya, current bo disturb khlaio, network bo problem, jotono problem oro. Ma. Design iko nukha jra. Nahari bangmani ko. Nukha. Nukha. Muri khori pan tong. Nahari ko. Yang kok se nala. Theng nai muru pui tong. Nai jo bin do bwsa hayo tabuk. O haya ta khasu. Mai maya no bwswk maya khai thwk rok nai tong sai man. Mwnai ni thwk nai mang nai mang. Marung sukha. Yong sukha. Iko mai mini kwsa na hala angkha kiri mani. Chwla haya bwrwi hayo. Mana. Sitra ya. Kwsa marung sukha bini. Bwkha nare phone nai. Bijingjak. Mwswk bai kok saya. Lachijak phu. Naisik reels khaijak nang tonglai se. Reels, reels. Nwng to tongthok sagai berai mani. Tongthok. Berai ma balok khana nwng. Ang twi haijago. O ma patla bwsa khai tongkha. Ang borok kom na hari. Se sele ka sari. Sele ya. Ni khorang se paya. Normally si sini bai sini ya na. He da. Bo mar khe lagi jago ano. Ni nwng nagi nai ya da. Ha? Bo miya nagi naimang naimang mwktwrwi thang tongkha mwktwrwi. Hwnkhe guys, leng sukha tini beraimang beraimang tangse sokpaio nogo. Tabuk hwnkhe bora chagana bora. Mane haikhe to bo haikhe hwnkhe bora chanai chwng tabuk. Intezar khai tongo intezar. Haiya ko tabuk bo ayang tam jani khai tongo chini nogo.